nitwa Ndyamanzindutse Sipiriyani, abenshi mwaramenye, ariko ubuzima bwanjye bukomeje kumbera ingorabahizi. Sinzi nimba nababera ikibazo cyangwa ngomba kubabera igisubizo. Kurikira iki gice. Lakini wa mzuri mwiza kweli. Yaba. Alafu figa yako uko mzuri kweli. Mara ya kwanza mimi kubwa mbere ndakubonye haki ya Mungu. None se uwe muri famille kwa Ndyamanzindutse, muri famille kwa mama Rusaro, cyangwa uri muri famille cyo akakigabo gifite akaboti ka kitwa Kazungu? Ngende umuturanyi. Unaisha hapo tu yano? Nzuri sana. Sawa kabisa hapo sasa. Sasa mimi naita Marewa. Ngeba naita Marewa. Marewa. So nakujumva bamvuga abantu bina muri kati. Mimi niko boss sasa. Boss. Ndafite amazu, ndafite famu yinka. Mie usicheze na mimi. Niko na pesa. Ndafite mafaranga. Naweza kupata kila kitu. Kwanza nikuoneshe mfano. Unacheza na mimi leo. Nipatie soda kwanza. Ya sasa 1500 ibumbe bitanu. Ni byawe. Akunywa soda. Ndakupatia hata vingine uzo. Nakaribyo vyonyine. Nzagwa n'ibindi. Alafu nawe sasa. Ni busu. Makabizwa. Ntari bibasi tumenye nk'abanyu igihango. Makabizo ntari bibansi so tukebe yapo. Yesi na Joyce. Akini wewe unatoka wapi wewe? Mani babari. Tena pasteur wewe una acha bari wewe. Yesu gani sasa unaleta hapa wewe pasteur wewe? Mategeko y'Imana itegeko rya gatatu ntago murizi. Hapana wewe mwana. Acha wewe mategeko yako twende nyumbani bana. Wacha tujondoke twende nyumbani tugire mwira. Wewe pasteur wewe. Ese ni muziki imibiri yanyu ari insengero z'Uwiteka? Sengero gani wewe? Sengero gani sasa Uwiteka sasa turamugopa? Mani babarire muzashya. Nkora mbabwira iteka ryose. Muzashya. Muzakongoka. Sishaka kubona winjimisha. Uramubye Imana muri kodesha ndayarize, ariko ndayarize nase kushaka guhindura igiciro. Wampaye muza mitsingi byibura nkaye gutumira kuko amarira ndise. Urumva? Amarira ndise. N'ubundi navuga ngo ndaza imiti ngo tumira mitsingi kugira ngo asubiremo. Ntago nongera kumutuma. Ariko papa n'ubu ntago uranyurwa. Ndarambiwe rwose, mva ndabirambiwe nayo ngo buri gihe wirwa unshuka munshuka, none bigeze naho bishiramo. Papa oya rwose hangana nayo ngo urayinyime n'ukuntu nareze mvuga ngo ndaza kwizigamira hanga. Ako papa tuvuge ko uyobeye Kazungu koko uyobeye amahane yiwe, buri gihe uko munshutse aza nkubitangeye nyine, uko munshutse ankubitangeye nyine, ubwo se amaherezo nayahe ko Kazungu nyakuzunguza ururimi mu bitovu. Oya papa yangana utambwa konje kugukubita no namica ni mama y'Imana uyobeye amahane yiwe se yakosugura ukuboko umeso. Nose nuyimpa arabimenya ko papa ihangane rwose ntayo ngo ukuri kw'Imana uravugisha ukuri. Uyo urombo nduje se ubundi ntabwo wamugana nta n'igisigaye amakarito gusa. Sibundi ko mbona nta kintu gikora nga waje tugataha ubundi ukazi wanjye. Muze ngo iki? Ukazi wanjye nose ubu urambura ngo urimo gukora. Ariko papa wagiye wihangana koko. Nyeneye kwicururiza mbabarira ndumva mbabarira. Ndeka. Nese papa uragira ngo tujye mu rugo kumara yiki? Urucuruza mu rugo rwa kumara miki? Ndamaye na data n'umunyu n'umunzani. Noneho reka bishatse kuvuga ngo ntacyo. Karame. Rasta. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Misi mishi bana? Herukana cyaje. Ariko ni hatari bana. Urocha kivengi ama. Ura munsi mwari mwahatwitse. Wewe byihorere man. Vieni jamange ni yaranyishire inzura mugabo. Cyakibone cyiza fata cyere. Bigeze hano kurisha. Bigeze mulango kabisa. Nigasikia vieni jamana ku. Amina no yange kashituka.
uriya munsi ntabwo nzawibagirwa ariko warankishije bana warankishije uriya mugabo yari ameze nabi unaleta kile kimwana muke kinga alikuwa nacho ukasema wabonye ko nahise muca intege nabonye atari bushe ariko nawe yasona aramwaha ukuntu intege bitwaza gake ariko ubu yari ameze nabi narinzi ko buriya ahubwo ibirahure bari bubimene mukanyirukanisha Kiniangalia hivi mimi malewa. Niangalie. Unaonaje? Ndabona umeze neza ntaharebe kabisa. Ni fresh kabisa. Habana kintu nahindutseho nibura ukareba ko butari kintu vyema name yamejeuka. Angalia simu yote. Ndabona usa neza ariko nta kibazo. Ariko arakantu ubona wahindutse. Amandevu bana. Wanwa. Amandevu yakuyeho. Mchafu. Ndabona wabaye umujene. Ubwanwa bwa buri mwanya wapi bana? Ndiko saa kitoto. Kitoto kizuri. Itoto ryaje naona ni kama rimeze. Lazima wale wanakuwa kiniona wasema sema nani anapita. Alika sasa. Ninakwambia kweli. Yeye nagachari kaje. Unaogopa bana. Usiona hivi? Angalia chini. Unajua nitoka wapi? Unajua nitoka wapi? Kinshasa. Kwa Grand Pao. Grand Pao Kofi. Waraite doa. Njoo alisikumia mu avion inakwenda. Ni wewe nyeje kugirana. Unaona hivi rombe. Hivi nakwambia hivi. Hizi mabirombe hivi. Sio kutoka Washington. Naona uri kumabishu kabisa ni fresh. 50 cent njoo anaibaraka. Naona huko no wadegaje hano wagira ngo ni bana Angalia BI. Angalia jardin. Batupa. Angalia jardin. Jardin d'amour. Jardin d'amour. Pale vile mwanamke bikiniona sasa. Ninasema vima lewa. Usitukulalie mkituza. Ninasema hapana. Niko mari rubaho kabisa. Lazima wasetse n'umwana uvuye gutagira. Lazima bagurana muri quartier bose mini bakamate mimi. Wigize kabaka. Kabaka. Isoko mbonye akagenda. Isoko mbonye akagenda agiye he? Ndaramuka saza ari inzogo ngiye kumuha. Sinkubeshye urutwe ndarumena. Ariko kazu uzi ko usigaye usuzugurwa akabya. Urabona ngende umukobwa cyangwa se umugore utazi kwifatira imyanzuro. Si gufata ihe myanzuro. Umwanzuro afashe no wowe. Nakuzanye hano muri boutique yuzuye no hejuru. Ifuha rwose nta kibazo kiri mu yinzu. None ndebe ibintu bisigayemo. Hasigayemo amakereso y'abahungu n'amakote bisa. Ntago yari yuzuye no boutique. So yihomeje we naso. Hazoza ufata umwanzuro ufata ngohe mwanzuro. Ndagukoye amafaranga menshi atagira ingano. Ariko rwanda kazi ugitabaze n'ababyaje unyita sheri. Ntabwo uzi kuvuga ngo sheri mugabo mwiza n'iki n'iki ngutetesha umugabo. Ariko reka zembare zino nzoga. Ndasaga nimwe yavuyemo. Ubutwe ndarumenya. Mimi niko na pesa. Angalia. Ile nyumba nani? Yanzu yanjye njyamanzindutse abamo. Njyamanzindutse. Ile ni nyumba yangu. Kila mwezi anapata elfu hizi. Asike ukirira bana. Nilongo sasa nimba kule. Lazima nikule vitoto bwana. Ariko reka nkubwira. Sha ibintu byawe byo kwirirwa wirukanka mwijipo urone uzirukanga mpaka kugeza ryari. Jipo sasa jipo. Ufite amafaranga, yuri umugabo ufite amafaranga, lazima ukule batoto. Kule vitoto. Bikizuba na mama yako naongeza. Bakazuba unaleta na banyirakuru bote unabatia ndani. Ngo kurya inkoko ziritse. Sasa uracheza. Pesa zako nizikule nini? Nizifanyije. Cyamari ntabwo ibintu bizagwira. Nizifanyije nini sasa? Bazakwicira inaka bise. Sasa ndo kwangu. Mimi nachomoka hivi. Mama Marusalo. Kilio. Papa, kuna vitoto. Harabakobwa. Mare wa rwose. Naenze ko ufite umutima w'impugiye gutabara ngo nawe ugiye kwirira ibyana hariya. Nigera zo gusanga pale kuna ni guest yako. Naleta kitoto. Nta kibazo kari rwose uzagaruke. Sawa tu. Sawa tuzasubira. Sawa ndugu yangu. Ni sawa ariko. Wacha mimi na vyema leo. Ngoja. Wacha. Yala nilikuwa nafaa kidogo. Simama ni hapa. Sasa sura fresh niko nazo. Mabilombe hivi. Kuna kakitu nataka haraka mshako mpasha gato. Gameza gatesi. Ariko maresha. Ariko na fresh uri mushi. Ariko maresha. Naguja wiburira kabisa. Sonona gakaherena. Aka. Nitoborere sikio. Nobora bana. Nta mwenje uriho. Mimi sina ukupaka. Tobore nta kintu. Wewe jomba takamata. Ariko mare ugira kinene. Hapana.
Mimi naciye mashamba zano haraza za rumumba shinja gushaka zahabu none natinya kakaro kakadomo sha kanze uramutse ungira dogi unaziko ndeba nkozaho nkabona uri gutaka naratobora ubu ni ntobora biragenda bi wenyine funga umwuka fanya mara moja pa wewe unumize bana Mari wewe ngoja bana ikibazo rero nkuvuye unamaliza sasa unafanya nkuvuyeho neza tayari akana ngopo bibiri uziko kurya ibyana wabigize umwuga wewe imariza abantu n'ikinya mare nkuvuyeho mimi lazima ni kwenda mafresheri bwana lazima ni kwenda mafresheri gukubaga nta kinya kugira ngo urye ibyana gusa hakuna damu na marasa sote azemani yabura none se ntago yabura hakuna shida bwana mimi leo lazima nikule vitoto niko na mafresheri zangu na pesa zangu babone ko ngende umwana avuye muri Kongo sha niko na birombe nocheza bwana wani fie pale kwa Marusaro unaenda wapi unaenda wapi Uyenda tashi simari bita bora sirikia barabara si ukasirika unaangalia kama zile kosho za kwako sina kukushonera byari mu kabyara mu sio kunikushonera nese nigeze nkubona ko unaangalia uriko urareba kama kosho za kwako nyine ndakubaza nagukushonera byari ko nigeze mvugana nawe tena sikieni kwambie vyema njama sitaki zile kosho mu nyumba yangu nese nagukushonera byari ntabwo ndavuze kukushonera mimi nasema hivi sishaka zirangure mu rugo rwanjye ingurube se ariko ntabwo ziba mu nzu nubatse kiraro zihanze urumva ntabwo ziba mu nzu ninzi se nabana n'amatungo kandi nzi ko kizira unasemaje murere ko nkubaza ubundi zirangurube ikiraro zirimo ukiraramo ngenda ndijya mu kirya mu kinguru nase billahi mina shaytana rajim ngo ngenda n'inguru uja ntabwo mvuze ngo zirana Allahu akbar wewe jamaa ndakubwiye ngo ngende mu Islamu kwetu nguluwe ni haramu kafirun mimi sio mkafiri sasa nago ndo mkafiri nago wacho twebwe ni ngurube ni haramu ngurube ni haramu sana nose nakotesheje inzu imbuga yo ntago nyemera ku buryo byibura kiraro ahantu kiri sikavi jamaa kama hutaki kutoa zile ngurube zako mu nyumba yangu udakwebera bigure byawe mu nzu yangi n'izina ry'Imana ntago ndakufukuza wewe ndakufukuza wanje ndifuku amare urumva ndakufukuza wewe amahirwe ufite nuko nta muntu mbonye urimo kunuka ngo ndifuku buriya reka nkubwize nina kutoka ngo ndifuka ko mvuze ngo minta kufukuza ndakwirukana ari wewe kama hauruchuiruka basi uranyirukana ndakwirukana nyine ndakwirukana njoo nasema hivi uranyirukana ndakwirukana mimi amezi abiri yanjye atarashira ntabwo nakwishuye unajua mimi pesa zangu nilitoa wapi unajua faranga nyinyi nakuza kila kibanza unazaona yako wenyewe unakuwa kuniongoza sasa kwa nyumba yangu unaanza kunajeka wewe venja mimi nitakufukuza leo ngongera kunuka modifu ndakwirukana kama hujue Kiswahili mimi ni makosa yangu subuwe Rusaro yagiye hehe Rusaro ntago mbizano yagiye suguriye mukobwa ntihagakwiye ko yagusigiye n'amafaranga ukajya kugura inkwi tugatekera abashitsi cyayi Rusaro sura muyobewe se ibya papa bigeze he Rubise bambwira ngo yaburanye ejo asabwa urukiko rumugira umwere umugore arasabwa kujya gufata imyenda bakamwandikira n'urupapuro yuko afunguwe azaza ku wa mbere se mama ko rusigaye ko ndana na pasteur ko namubonye ku kiro cya mama byo se urimo kubimbariza iki ngiye namubonye ne mbaca kwaza ugira umunwa ugenda kwanjyama nzindutse urebe ko ariyo Rusaro ari nurangiza aguhereza amafaranga ujye kugura inkwi uko ntwongeye kunyita ifuku mwojye kunyita ifuku mare reka nkubwize ukuri sibyo ariko ubundi waretse tukumvikana urabona iriya ingurube sibyo iya yindi ne igiye kubwagura sibyo waretse amafaranga nkagurisha ikibwana kimwe cyangwa bibiri tukajya kuyagira abantu kubizi bari abantu bagize ibyabo banani ba wapi nani se buwe abantu bahe nyine kwa nuze ko barusaba kakoze kibura nkagurisha ikibwana kimwe kandi ugiye kubwagura ejo bundi kandi iriya ngurube yanjye urumva ibwagura ibyana nka bingahe 13 12 ningurishamo bibiri tugafata amafaranga tukajya kubayagira urumva alafu wacha nikwambie
lakini ni kweli kitekerezo ni kweli kabisa, ni kimuzuri. Hiyo akili zako zinakuwa vizuri kweli. Alafu walese mimi na wewe tukamate bale basichana bawili bara bakubwa babiri ba mama Rusaro, utwara moya nanyi natwara moya, ubebe moya na mimi nibebe moya. Akisi wewe ni kubeba sasa, njoo mbeba. No si kubeba, utabeba ule mtoto mdogo na mimi nitabeba Rusaro. Karusaro kale Karusaro kazuri, uriya kazuri, uriya mukuru w'iki, kale katoto kajone, ariko nta kibazo, kale katoto kati jone, kale katoto kana Karusaro kama kasa neza sha utari tubatware urabyemera tuzabatware. Sasa kwa imana tubafashe bana, nilikuwa mimi nashuka pale, nilikuwa naenda pale kuwaangalia, twende tubarebe sivyo, none tubaganirize tumve ko bazavyemera vege dusubirana kwemera gaso nari none mimi rero bira bintu birimo kugwa tutabenga badai nyuma ko yuko ujya nyuma ariko ni kweli amatwi cyangwa wayicariye sinkubwiye ngo ujye kureba niba Rusaro ariko wanjye amanzindutse. Wese wagiye nta maguru ufite. Utangiye kuzajya usuza. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahu akbar. Sikia malewa, wewe sikutaki hapo. Mutware umugezi umva Rusaro nagahenge amahoro atahe mu rwabo. Wewe unanijua wewe? Mimi niko Muislamu. Malewa eli watal. Ajonye batire. Koko. Rwanda yase nigiye ariko mama reka nkwereke. Mugiye mu kirere wowe. Nanayinyaramo. Hey. Ndege. Mu mindegerega n'ibintu nawe nzaza. Imana. Aya mataje se sai Kigali. Aronyefatiye. Aya mazu nayi Kigali. Ko mama Kigali mu gihe no rompo. Kigali mugira ibi bintu. Kigali sindahagera ariko mpabona. Hano ni Dubai. Reba amazi azamuka mu kirere. Rusaro